Дарет къуаджэу Къэбхьаблэ щыщ, Мыекъуапэ щэпсэу. Анахь ӏэшӏэгъэ дахэхэм ащыщэу дэн-бзэным ыкӏи хэдыкӏыным пшъэшъэжъыем зыфегъасэ, сэнэхьатэуи хихыгъэу феджэ. Гурыт еджапӏэм ыуж Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетым иколледж дэн-бзэнымкӏэ иапэрэ сэнэхьат Дарет щызэригъэгъотыгъ. Ащ щеджэфэ еджэным дакӏоу зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэм ахэлэжьагъ. Кӏэлэегъаджэу езгъаджэщтыгъэхэм гъэшӏэгъонэу къызэрэнагъэсыщтыгъэм къыхэкӏыкӏэ а сэнэхьатыр ыгу пэблэгъэ шъыпкъэ хъугъэ ыкӏи колледжыр къызеухым апшъэрэ гъэсэныгъэ зэригъэгъотынэу Мыекъопэ къэралыгъо технологическэ университетым ишӏэныгъэхэр щылъигъэкӏотагъэх. Цӏыкӏугъом щегъэжьагъэу нысхъапэхэмэ джанэхэр афэздынэу сикӏэсэщтыгъэ. И колледжми джа направлением сычӏэхьагъ. Апэрэ конкурсэу модный дебютым сызыхэлажьэм нахь сыгу рихьэу къезгъэжьагъ, нахь сыфэщагъэу. Тикӏэлэегъаджэ Шамгохова Васия Муратовнам джа хэдыкӏыныр сигъэсагъ. Декоративно-прикладной искусствэм тыригъаджэщтыгъэ, ышӏэрэм сеплъэу сыгу рихьэу сыкъанэу къыхэкӏыгъ. Етӏанэ курсым зыхезгъатхи, нахь куоу зэзгъэшӏэнэу сыфежьагъ. Сянэкӏэ сянэжъ дэщтыгъэ, хэдыкӏыными пылъыгъ. Сэ къэслъэгъугъэп, ау пкъыгъохэр дэхэ дэдэу хидыкӏыгъэу къысфаӏотэжьыгъ. Дарет янэкӏэ янэжъэу Хьасаныкъо Къутыри, ятэкӏэ ятэжъ ышыпхъоу Хъуажъ Кулани дэн-бзэным ыкӏи хэдыкӏыным фэӏэпэӏэсэ ӏазэу щытыгъэхэу къаӏотэжьы. Ахэм яӏэшӏагъэхэри пшъэшъэжъыем къыхэфэжьыгъэуи пӏон плъэкӏыщт. Ау сыд фэдэрэ ӏоф упымылъми, уфеджэн, хэшӏыкӏэу фыуиӏэми зебгъэушъомбгъун фае. Колледжым щезгъэджэгъэ кӏэлэегъаджэу Шымгъэхъу Фатимэ дышъэидэм ишӏыкӏи, блэн шӏыкӏэ зэфэшъхьафхэр зэрыпшӏыщтхэри, ахэр джанэхэм ыкӏи нэмыкӏ пкъыгъохэм зэрябгъэкӏущтхэри зэкӏэ пшъэшъэжъыем къыӏэкӏигъэхьагъэх. Дарет сэнэхьатэу ӏэкӏэлъы хъугъэмкӏэ джанэхэр едых, тамыгъэхэр хедыкӏых, зэнэкъокъухэм ахигъэлажьэрэ коллекцие зэфэшъхьафхэм ӏоф адешӏэ. Пкъыгъохэм дахэу ахэсэдыкӏы. Сикӏэлэегъаджэ дышъэидэм ишӏыкӏэхэр зэкӏэ къысигъэлъэгъугъ. Ижъырэ шӏыкӏэ техникэхэри зэзгъэшӏагъэх. Лъэустэнджэл Дарет тхыпхъэ зэфэшъхьафхэр егъэфедэх, апэ сурэтхэр тхьапэм тырешӏыхьэх, джанэ пэпчъи тхыпхъэу атетыщтхэр егъэнафэ, тырилъхьэмэ ригъэкӏузэ, шъхьаджи къекӏущтыр къыхехы. Апэ сыгу рихьэу джанэм къекӏоу къысшӏошӏырэ хэсэхышъы, къикӏырэ зэсэгъашӏэшъы, етӏанэ хэздыкӏынэу къесэгъажьэ. Орнаментхэр тхылъым къесэхых, сыгу рихьэу къыхэсэххэшъы, ихэсэдыкӏых. Анахь тхылъ жъы дэдэм Азаматовым ем къыдэсэхых, джай сыгу рихьыхэу къыхэсэхы. Анахьыбэу подвескэхэм тамыгъэхэр ахэсэдыкӏы, адыгэ быракъхэри ахэсэдыкӏых. Мамыр ӏакӏэ хэздыкӏыгъ, тэ ти Лъэустэнджэл тамыгъэ тет. Адыгэ идагъ зыфаӏорэр ары. Лъэкъо тамыгъэхэмрэ орнаментхэмрэ джыдэдэм хэсэдыкӏых. Плетение зыфаӏорэ шӏыкӏэ зэфэшъхьафхэри сӏэ къефэх. Апэрэ подвескэр тилъэкъо тамыгъэ тетэу сятэ фэтшӏыгъ. Етӏанэ ишъэогъухэмэ агу рихьышъы, къыкӏэупчӏэхэзэрэ ахэми афэтшӏыгъ. Ныбжьыкӏэ ӏэпэӏасэхэм апае Урысые фестивалэу Этномода зыфиӏорэр апэ дэдэ зызэхащэгъагъэр минитӏурэ пшӏыкӏутфырэ илъэсыр ары. Мыр ныбжьыкӏэ дизайнер-модельерхэу, зисэнэхьат шӏу зылъэгъухэу, зиӏоф лъызыгъэкӏуатэ зышӏоигъохэм яӏэшӏагъэхэр къыщагъэлъэгъоным ыкӏи щызэнэкъокъунхэм тегъэпсыхьагъэу щыт. Къэгъэлъэгъон гъэшӏэгъоным минитӏурэ пшӏыкӏубгъурэ илъэсым Лъэустэнджэл Дарети къыдеджэщтыгъэ пшъэшъэжъыехэри хэлэжьэгъагъэх. Из сердца Руфабго зыфиӏорэ коллекциер Дарет ащ къыщигъэлъэгъуагъ. Адыгэ лъэпкъым ижъырэ шъошэ дыкӏэу иӏагъэр къыхэзгъэщырэ иӏофшӏагъэ осэшӏу къыщыфашӏыгъ. Дизайнер ныбжьыкӏэхэм яӏэшӏагъэу урыс ыкӏи адыгэ ижъырэ теплъэ зиӏэ шъошипшӏ осэшӏмэ къыхагъэщыгъ. Зэлъашӏэрэ дизайнерэу Макерэ Сусанэ а шъуашэхэр Мадрид щыкӏогъэ къэгъэлъэгъоным хигъэлэжьагъэх. Ащ Дарет лъэшэу рэгушхо. Коллекцием лъэпкъ шъуашэу плӏы хэтыгъ. Ахэр бзылъфыгъэ саемрэ хъулъфыгъэ цыемрэ, пшъэшъэ цӏыкӏу саерэ кӏэлэцӏыкӏу цыемрэ. Къекӏолӏагъэхэми агу рихьыгъ, дахэуи зыкъэдгъэлъэгъуагъ, ятӏонэре чӏыпӏэри къэтхьыгъ. Саер апэрэ ащыгъам фэдэу къэтшӏынэу сыфэягъ. Уахътэр лъыкӏуатэ къэсми, саехэри зэблэхъугъэ мэхъух. Дахэу агъэкӏэракӏэх, пшъэшъэжъыехэр зэрэфаем фэдэу ашӏых. Ау ижъырэ дэн шӏыкӏэ сыдигъокӏи къэнэжьы. Интернетыми тшӏыгъэхэр къесэгъахьэх, цӏыфхэми алъэгъу, агу рехьы. Лъэустэнджэл Дарет ыӏэ къычӏэкӏыгъэ пкъыгъохэр, хэдыкӏыгъэхэр бгъэшӏагъоу икъу фэдиз мэхъу. Нэр пӏэпихэу джэнэ цӏыкӏоу пылъагъэми гу лъымытэн плъэкӏырэп. Дарета, мыр сабый къэхъугъэм хыжьынэу афэдэу сеплъы. Мыр хэушъхьафыкӏыгъэу зы къэгъэлъэгъон горэм пае бдыгъа? Мы цӏыкӏур сишыпхъу цӏыкӏу къызэхъум фэздыгъагъ. Джары цӏыкӏур ищыгъо къычӏащыжьыгъ роддомым. Ӏэшъхьэ-бэлагъэхэри, ӏашъхьэхэри хэдыкӏыгъахэу тӏанэ джанэм ебгъэкӏужьыгъ. Арыба къызэрэзгурыӏорэмкӏэ? Тхыпхъэхэр хэдыкӏыгъэ зэхъум джанэр зэзгъэкӏугъ. Мы цокъэ цӏыкӏухэри джанэм екӏужьэу пшӏыгъэх. Мыхэри ор-орэу къэугупшыси тебгъэпкӏагъэха? Ары, джанэ зыхэздыкӏыгъэ шэкӏыми хэздыкӏыгъ, мыхэри тезгъэпкӏагъэх. Ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу кӏоу къыхафэщтыгъэх, нэсхъапцӏэхэр иӏэщтагъэх, фадэщтагъэх. Сыгу рехьы, сикӏас, лъэшэу сэгушӏо ыкӏи зэрэпэщагъэ зэрэхъугъэри. Кӏочӏэпхэти янэ ыгукӏэрэ афэдэу исщтынэу, афэдэ сэнэхьат хэлъынэу. Арышъ, сэгушӏо. Ай къыщымыуцоуи, итӏани нахь лъыпидзэнэуи сыфай. Кӏома МГТУ-р къыухыми нахь лъыкӏотэнэуи сыфай. Кӏэлэегъаджэу езгъэджагъэхэми сафэраз, къадеӏагъэх, заинтересовать ашӏыгъэх. Арышъ, тхьаегъэпсэушхоу ясэӏо. Джы зычӏэс МГТУ-ми джай фэдэ къабзэу кӏэлэегъаджэ джай фэдэу ай сыфэраз, ай къыдеӏэх, поддержка горэхэр яӏашъырэ, ай тхьаегъэпсэушхоу ясэӏо. Этномодэми хэлэжьагъэх, ай призовой место горэхэр къырахыгъэх. Сусанна Макероваи Мадрид зэкӏоми коллекцию ыхьыгъэм хэт Дарет иколлекции. Конкурсхэм ахэлажьэу, заджэри къыух исэнэхьат ахэу лъигъэтэнэу сшӏоигъу. Лъэустэнджэл Дарет ишӏэныгъэхэм ахегъэхъозэ университетым зэрэщеджэрэм нэмыкӏэу дунэе хъытыури къызфегъэфедэ. Кӏэ горэхэр ренэу къеугупшысы, ахэр къэгъэлъэгъонхэм ахегъэлажьэ. Шъхьарыхъон зэхэтэу мытлъэгъурэр къыдеджэрэ пшъэшъэжъыемрэ ежьрэ ягукъэкӏ. Мыгъэ адыгъэхэм ащыщ къалэу Москва щекӏокӏыгъэ къэгъэлъэгъонми хагъэлэжьагъ. Мыхэр къыздеджэрэ Шавдыгова Маринэмрэ сэрырэ тиӏэшӏагъэх. Конкурсэу Москва таланты России зыфаӏорэм хэдгъэлэжьагъэх, ящэнэри къэтхьыгъ. Коллекцием хэтыгъэр хъулъфыгъэ башлык, бзылъфыгъэ башлык и кӏэлэ башлык цӏыкӏу. Бэдэдэ зэрэтемытынэу сдержанэу дыгъэ. Мыр бзылъфыгъэ башлык, техника прикрепэу хэдыкӏыгъэх. Лъэустэнджэл Дарет щысэ зытырахырэ ныбжьыкӏэхэм ащыщ сӏоми схэукъорэп. Янэшыпхъум ипшъашъэу Бырдж Миланэ Дарет зэрыдэрэм, зэрэхидыкӏырэм лъыплъэзэрэ гурыт еджапӏэр къыухи сэнэхьат хэхыгъор къызэсым, ежьми Дарет фэдэу дэн-бзэным зыфигъэзагъ. А сэнэхьатыр зэрэхэсхыгъэм Даретэ щысэ къысфэхъугъ. Колледжым джы сыкӏэмыхьазэрэ Дарет зэрэхидыкӏырэм сеплъыщтыгъэ. Къысигъэлъэгъугъ, сигъэшӏагъ ыкӏи лъэшэу сыгу рихьыгъ. Колледжми сызкӏахьэмкӏи Фатимэ курсым сыкӏозэрэ зыщызэзгъэшӏагъ. Апэ шнурхэр тшӏынэу едгъэжьагъэх на пяти пальцах, на трех пальцах. Апэ къысфэхъущтыгъэп, бащэри схэхъощтыгъэ. Но езгъэжьэжьызэрэ къысфэхъузэ зэзгъэшӏагъ. Дарет ипкъыгъэцӏхэр ехьэ сыкъэкӏошъи къысегъэлъэгъу, сыдэӏэпыӏэ. Дышъэ идагъэм итехникэхэр къысегъэлъэгъух. Конкурсхэм зэрахэлажьэрэ сыгу рехьэ, адыгэ шъуашэхэр къегъэлъагъо. Сэри скӏэрэплъ фэдэу сыхъунэу сыфай, шъуашэхэр здынэу сыфай. Лъэустэнджэл Дарет къыдэхъу шӏоигъоу гухэлъышӏухэри иӏэх. Лъэпкъ шъуашэм идын лъигъэкӏотэн, иунаеу зыщыдэщт унэ къызэӏуихын. Пшъэшъэжъыеу лъэпкъ шъуашэр зыщызылъэщтхэм япчъагъэ хигъахъо шӏоигъу. Зигугъу къэтшӏыгъэ ныбжьыкӏэ ӏэпэӏасэм ӏэшӏагъэу ӏэкӏэлъым зыригъэушъомбгъузэ, ишӏэныгъэхэм ахигъахъозэ, республикэм щылажьэрэ ӏэпэӏэсэ ӏазэхэм ясатыр дахэу къыхэуцо.